Ҫӗнӗ Шупашкар хулин сучӗн 70 томлӑ уголовлӑ ӗҫ материалӗсене пӑхса тухма тивет. Нумаях пулмасть Чӑваш Енре наркотик саракан ушкӑна тытса чарнӑ. Суд сакки ҫине 21 ҫын ларма пултарӗ. Вӗсенчен 15-шӗ ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем. Преступлени тума пултарнӑ пӗр арҫынна полици ӗҫченӗсем пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнчех тытса чарнӑ. Ун чухне вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсенче синтетика мелӗпе тунӑ сиенлӗ наркӑмӑш пытарнӑ пулнӑ. Кун пек схемӑпа ӗҫлеме меллӗрех-мӗн. Чи кирли, туянакан сутуҫӑна сӑн-питрен курмасть. Арҫын каласа панӑ тӑрӑх, вӑл наркотиксене тӗрлӗ виҫеллӗ хутаҫсемпе кирлӗ вырӑна илсе ҫитернӗ. Ӑҫта пытармаллине ӑна ятарлӑ ҫын пӗлтерсе тӑнӑ. Интернетра ӗҫ шырарӑм, пӗлтерӳ тупрӑм. Унта курьер кирлӗ тесе пӗлтернӗ. Шӑнкӑравларӑм, мана тӗлпулӑва чӗнчӗҫ. Тӳрех килӗшӗр е ҫук? Тӳрех мар шутларӑм. Ҫапах та мӗншӗн килӗшӗр? Укҫа-тенкӗ енчен йывӑр лару-тӑру. Преступниксенчен 5 килограмм ҫурӑ синтетика мелӗпе тунӑ наркӑмӑш туртса илнӗ. Наркоусламҫӑсен таварне 15 миллион тенке хакланӑ. Айӑплисене тытса чарнӑ, вӗсем 20 ҫул таран кирпӗч шутлама пултарӗҫ. Халӗ полицейскисем преступлени ушкӑнне йӗркеленӗ ҫынсене шыраҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, преступлени ушкӑнӗ ют ҫӗршывра йӗркеленнӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ Раҫҫейре наркотик сарасси пулнӑ.